Nā poro e maha tātou fārerei nei nō teie pō, ʻia ora na maitaʻi tātou fārereiraʻa, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Faʻafānaʻo te huiraʻatira nō Māʻohi Nui i te tahi mau tuatāpaparaʻa i niʻa i te mau maʻi faʻatupuhia e te viʻiviʻi ʻātōmī, te ʻohipa ia i ravehia i teie poʻipoʻi nei i te piharau maire, nā muri i te taote Keolu Fox nō te fenua a Vaihi. I te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō te parepare, Olivier Poussier, tei tāpapa roa mai, e ʻaito teie nō te ao nei, nō te faʻatūʻatiraʻa i te uaina, e au hoʻi ia te parau nō te tāmāʻaraʻa. E nō te tuatāpapa teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou manihini, iā Pépin Moukamse, te raʻatira o teie fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa te parepare i Punaʻauia. Tere atoʻa tātou i te fare haʻapiʻiraʻa Tāmoeraʻa Potoinaha, i reira ʻua faʻahanahanahia te parau nō te tāʻere māʻohi, ʻōpuaraʻa mātāmua teie, faʻaiho i te uʻi ʻāpī nō ananahi. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau, e ʻiritiraʻa ra i tā tātou nei veʻa, faʻafānaʻo te huiraʻatira nō Māʻohi Nui i te parau nō te mau tuatāpaparaʻa i niʻa i te mau maʻi faʻatupuhia e te viʻiviʻi ʻātōmī, ʻōpuaraʻa teie a te ʻihi māʻimi nō Vaihi ʻo Keolu Fox, e ʻua tere roa mai teie i Vānaʻa i te fenua nei, nō te tahi faʻaauraʻa e te pū o te fare rau maire. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Mere Teato e ʻo Laure Philibert. Tē vai ānei hōʻē tūʻatiraʻa i rotopū i te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī e te mau maʻi māriri ʻaitaʻata i tiʻa e peʻe i niʻa i te huaʻai tamariʻi a te feiā i ora na i te tau o te mau tāmatamataraʻa? Te tahi māʻimiraʻa ia i ravehia e teie taote nō te fenua Marite mai, ʻo Keolu Fox te iʻoa. ʻUa ʻite iho ā tātou te tumu o te mau maʻi māriri ʻaitaʻata, mai te māriri puna rapoʻa, te māriri toropuru tea auahihia, e te māriri ʻaitoto, nō roto mai ia i te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī. ʻUa pāpū te reira i roto i te mau vāhi mai iā Tchernobyl ra, te mau motu Marshall e ʻo Fukushima ra, mea taʻa ʻē te mau ʻihi tupuna o te mau taʻata nō Porinetia, e tiʻa ia e ferurihia te tahi mau rapaʻauraʻa tano nō teie vāhi. Tē tiʻaturi nei mātou e nuʻu ā i mua i te mau māʻimiraʻa i te pae o te rapaʻauraʻa i te maʻi māriri ʻaitaʻata i Tahiti nei. Faʻatūʻati te mau māʻimiraʻa i roto i te moana Pātitifā, te tahi ia ʻōpuaraʻa i manaʻohia e teie nau taʻata. Haʻamau e toru pū māʻimiraʻa tē vai ra ʻē nā hōʻē i te fenua Aotearoa, e hōʻē atoʻa i te fenua Vaihi. Hōʻē tē toe nei i ʻō nei i Porinetia Farāni. Tē vai ra te pū māʻimiraʻa o te maʻi māriri ʻaitaʻata, ʻaita rā i nahonaho atu ra. Tā tātou pū parauhia nō te māriri ʻaitaʻata, i roto i te reira feruriraʻa, ʻua ineine te pū, ʻaita rā e nahonaho roa atu ra. Tē vai ra te fare faʻataʻahia, tē vai ra te mau ture faʻataʻahia, te mau rāveʻa rā nō te tuʻu i roto, ʻaita e nahonaho roa atu ra. Mea tano ʻia faʻaotihia, e mea tano atoʻa, terā aniraʻa tāna, ʻia faʻatūʻatihia te mau tuatāpaparaʻa e vai ra i Pātitifā nei, nō niʻa i te parau nō te paura ʻātōmī, ʻia nehenehe tātou e fānaʻo i tō rātou ʻite, e fānaʻo atoʻa rātou i tō tātou ʻite. Nō te aha teie ʻanaʻanatae i roto i teie nei māʻimiraʻa? E tamariʻi au nō te fenua Vaihi. Nō ʻō mai tōʻu nau tupuna, ʻa tau matahiti i teie nei, 10 tō tātou ʻāiʻa tupuna. Te auraʻa, hōʻē atoʻa ia tō tātou mau ʻihi tupuna. Nō reira, te mau pāhonoraʻa e roaʻa mai i muri mai i teie nei mau māʻimiraʻa i te pae o te ea, o te maʻi māriri ʻaitaʻata i Tahiti, e fānaʻo atoʻa ia tō mātou mau taʻata nō te fenua Vaihi. I niʻa i te tahua natirara, ʻōpuaraʻa teie i torohia e te peretiteni Moetai Brotherson. Māʻimiraʻa e tiʻa e faʻafānaʻo atoʻa i te tahi faufaʻa moni nō te fenua nei. E tāpiri noa atu i te fare rau maire i te tiripuna faʻautuʻaraʻa nō Papeʻete, hitu ʻāvaʻe i te fare tāpeʻaraʻa tei utuʻa i topa, niʻa i te taʻata ʻo tei tūtuʻi i te hōtēra Hetiare Inn i Faʻaʻā, e taʻata paʻari 61 matahiti, ʻaita e ʻohipa, e ʻaita atoʻa e nohoraʻa pāpū, i te 114 taʻata nō te pae tīvira tei ani i te utuʻa moni, e mau taʻata ʻo tei faʻaea na i roto i teie nohoraʻa, e tae noa atu te hōʻē fatu o te hōʻē pereʻoʻo tei paʻapaʻa i mua i te hōtēra tahito, e i te tahi pae ʻua faʻatae atu tō rātou pāruru i te aniraʻa ʻia haʻavāhia teie ʻohipa a te tahi atu taiʻo mahana. Te tahi atoʻa parau nā tātou i teie mahana, ʻua tupu te tahi haʻapiʻiraʻa nō te tāmataraʻa i te uaina, nā muri i te hōʻē ʻaivānaʻa, ʻoia hoʻi ia Olivier Pousset, ʻua tae mai ʻoia i te fenua nei, rāveʻa teie nō te faʻaiho faʻahou i te ʻite o tā tātou mau tamariʻi. E hou tātou atu ʻua tāpapa mai te faʻanahoraʻa nā muri i tā tātou nei manihini, teie mai te tahi pūʻohuraʻa. Et c'est vraiment une chance inouï d'assister à ce type de masterclass. ʻA tahi nei ʻo Poerava e fānaʻo teie huru haʻapiʻiraʻa arataʻihia e hōʻē ʻaito tuiroʻo i te pae o te faʻatuatiraʻa uaina, ʻoia te ʻaito o te ao i te matahiti 2000 ra, e ʻere ʻa tahi nei ʻo Olivier Poussier i tae mai i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra nō ʻOutumaoro, te maharaʻa teie o te taime, eʻita ʻōna e haʻapiʻi i teie tōroʻa, e faʻahohonu ʻoia i te mau haʻapiʻiraʻa a te mau piahi, e tō rātou mau ʻorometua. Que là, on est vraiment dans l'apprentissage des connaissances et des termes vraiment techniques. E faʻahohonuhia te mau haʻapiʻiraʻa i te pae o te mau rāveʻa nō te faitoraʻa i te huru tumu vine, e te huru o te fenua i reira e tupu ai teie mau tumu vine. Donc au niveau de la localisation géographique qui est utilisée dans les vignes. Pinepine atoʻa Olivier Poussier i te rohiraʻa nō te mau taiete nō te fenua nei, mai tō tātou ānei ā taiete manureva, pēnei aʻe e tiʻa paha teie mau piahi e tataʻu nō te tiʻaraʻa ʻaito nō te ʻohipa faʻatuatiraʻa uaina, ʻohipa mātauhia i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra Te Parepare, e tūraʻi i tō tātou mau tamariʻi i te mau tiʻaraʻa teitei roa aʻe i te ao nei. Terā, fāriʻi nei tātou i tā tātou nei manihini nō teie pō, ʻoia hoʻi ia Pépin Moukamse. ʻIa ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na Vaitiare, ʻia ora na e te nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra ia tāua. E aha rā mea faʻahiahia te ʻohipa i tupu nei i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Te Parepare, ā? ʻOia mau, hinaʻaro nei rā te manaʻo mai te peu e tiʻa ia ʻoe, nā mua roa e faʻatae i tōʻu tāpaʻo aroha i teie ʻutuāfare tō Jean-Paul Barral, tei faʻaruʻe mai, nō te mea ʻua riro teie taʻata e faʻatere haʻapiʻiraʻa i te tau e haʻapiʻi tamariʻi ai au, e rave rahi te mau tamariʻi Tahiti tāna i turu, e haere i mua i te haʻapiʻiraʻa, riro mai haʻapiʻi tamariʻi, e riro mai faʻatere haʻapiʻiraʻa, mea nā roto i tāna mau faʻaitoitoraʻa, tāna mau haʻapiʻiraʻa, i amo mai ai vau i te tiʻaraʻa i teie mahana. Nō reira, ʻua riro te taʻata ei metua nō mātou, mau tamariʻi tei haʻa pihaʻi iāna, e tāʻu hinaʻaro e faʻatae mai te tāpaʻo aroha i te ʻutuāfare Fetiʻi, Tāmahanahana, e te ʻutuāfare atoʻa o te taeaʻe tō tātou, tei topa atoʻa, ʻua riro rāua e piti ei ʻaito nō te pae nō te mau haʻapiʻiraʻa i roto i tō tātou fenua, ia Jean-Marius Rapoto, e taeaʻe atoʻa te reira ʻua haʻapiʻi mātou i te haʻapiʻiraʻa i roto i te fare haʻapiʻiraʻa tā tātou ia Henri Hiro e ʻo Jean-Paul Barral, e voilà, mea rahi te faufaʻa tā rāua i hōroʻa mai i roto ia mātou, tā tātou mau tamariʻi Tahiti. Te mea ia ʻo tā ʻoe e tūtava nei i teie mahana, te faʻahaereraʻa mai ia i teie ʻaivānaʻa nō te parau nō te faʻatuatiraʻa i te uaina, Olivier Poussier, ʻo vai mau na teie taʻata? ʻOia mau, e mea faʻahiahia mau, hinaʻaro e haʻamāuruuru maitaʻi i te mau faʻatere nō teie Air Tahiti, tō teie te Air Tahiti Nui, ʻoia tei faʻanaho mai teie faʻanahoraʻa ʻa maha taime teie nei, te tonoraʻa mai i teie ʻaito rahi nō teie nei ao, pae nō te uaina, e ʻua riro te reira ei rāveʻa nō te haʻafaufaʻa i tōna ʻite i roto i tā tātou mau tamariʻi. E mea nā roto i teie mau tino ʻaravihi tei tonohia mai nō te ara mai, e haere mai hōroʻa i te ʻite i roto i tā tātou mau tamariʻi, e riro atu ai rātou e manuia i roto i tā rātou mau tataʻuraʻa, e i roto i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa. Teie nei te faʻatuatiraʻa paʻi te uaina e te māʻa, e ʻohipa teie nā te feiā nō rāpae, tō tātou mau taʻata ʻaita rātou i mātau, nā hea paʻi tā tātou mau uʻi ʻāpī i te faʻaō atoʻa terā i roto i tō rātou ʻutuāfare? Parau mau, ʻaita paha tātou e mātau maitaʻi te parau nō te faʻatanoraʻa te uaina e te māʻa, ʻua ʻitehia rā i te mau matahiti haere mai, tē vai ra terā hiaʻai i roto i te nūnaʻa māʻohi, te mau fatu hōtēra, te mau fatu fare tāmāraʻa, tē ani mai nei ia mātou e faʻanaho teie mau tōroʻa nō te, e amohia tā tātou mau tamariʻi, nō te mea tē vai ra teie hiaʻai i roto i te nūnaʻa, ʻia hōroʻahia te ʻite i roto ia rātou, e mea nāhea e faʻatuea te parau nō te uaina e te māʻa tā rātou e amo. Te ʻohipa ia, te tōroʻa ia e amohia e teie mau tamariʻi tā tātou. Teie nei, i teie mahana, ʻaita hōʻē noa taʻata i tae i terā faito? ʻOia, tē vai ra te mau tamariʻi ʻua manuia rātou i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa, parau nō mention complémentaire sommellerie, parau nō BTS MHR, e ʻua tūraʻi faʻahou au ia rātou, haere atu i mua, e teie mahana, tē ʻoaʻoa nei au, nō te mea tē vai ra te tahi mau tamariʻi tā tātou tei te fenua Farāni, tei te ara, tē haere faʻahou atu tūraʻi i te ʻite, mai tā tātou ʻite, parau nō te uaina, e rave rahi huru uaina, e tē vai ra hoʻi ia te mau uaina i te fenua Farāni, e tē vai atoʻa ra te tahi atu mau fenua o te ara, e tē ʻoaʻoa nei au, nō te mea ʻua tonohia atu tā tātou mau tamariʻi, e haere atu tītau atu i te reira mau ʻite. Faʻatuati te uaina, ʻua oti ia terā, e aha tō muri mai? Mea rahi, ʻua ʻite tātou i tā tātou fare haʻapiʻiraʻa hōtēra nō Punaʻauia, te parepare, mea rahi te mau ʻōpuaraʻa, teie hepetoma i muri nei, tē vai ra te tataʻuraʻa, meilleur apprenti de France, mai tā tātou i ʻite i roto i nā matahiti e pae i haere mai, e ono fetiʻa ʻauro tei roaʻa mai, teie hepetoma i muri nei, e faʻaineine ia, tē vai ra teie māʻitiraʻa, ʻo vai te tamariʻi e tonohia atu i Farāni, nō te haere ʻaro atu ʻia roaʻa mai te pera paio. Pépin Moukamse, māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai tā tāua veʻa e te ʻōpereraʻa mai teie mau ʻite nō te fare haʻapiʻiraʻa a Te Parepare, ʻo tā ʻoe ia e raʻatira nei i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, Pépin. Terā, e tūʻati-noa-raʻa i tā tātou nei veʻa i te pae noa o te haʻapiʻiraʻa, haere tātou i Tāmoeraʻa Raʻapoto, i te mea hoʻi i reira hānere piahi tei faʻahanahana i te peu tumu māʻohi, inaha hoʻi mahana rahi teie nō te haʻafaufaʻa i te tāʻere, teie te faʻanahoraʻa mātāmua i reira, i roto i te mau faʻanahoraʻa, ʻua tupu roa te hōʻē faʻahiʻoraʻa i te mau piahi, tamaroa e tamāhine, nāfea ia rātou ʻia faʻaiho faʻahou i tā tātou peu tumu. Teie te pūʻohuraʻa a Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Atena Milcam. Fille de Églantine Bennett et de Marc Bernaudon, originaire des îles Marquises. ʻIa taʻa te piahi i tōna paparaʻa tupuna, ʻia ʻitehia mai ʻoia, haʻapiʻiraʻa peu tumu māʻohi huru taʻa ʻē tei fānaʻohia mai e teie mau piahi. Taʻa ʻē noa atu te tuʻuraʻa ʻāvae, ʻaore rā te ʻaparaʻa rima, ʻua tāmata ʻo Tauhere Sanford i te haʻapiʻi i te mau tamaroa e tamāhine, te faufaʻa, ʻia hono faʻahou i tō rātou tāʻamuraʻa, nō rātou iho. Te tāʻere i roto i te mau ʻutuāfare, i roto i te ʻāʻau o te mau taʻata atoʻa. Nā mua roa. Qui parle le reo Māori? Hurama. Hou vau ʻa tere roa mai ai i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa, ʻua haʻamata vau e faʻaitoito e parauparau i te reo Tahiti e tōʻu mau metua. Comme ça. Et petit à petit, je pense que ça pourrait le faire comme. Haʻamata marū noa paʻi, e i te pae hopeʻa, e matara iho ā te parau. Faire de longues phrases. Te tuiraʻa hei, te raraʻa, te ʻori, te faʻataʻiraʻa ʻupa, te toeʻa o te mau faʻaʻiteʻiteraʻa faʻataʻahia nō nā hānere piahi, tāpaʻohia i te fare haʻapiʻiraʻa teitei i teie matahiti. ʻAita te mau tūʻaro māʻohi i ravehia nō te ua pūai. Mahana rahi nō te māʻohi teie faʻanahohia e toru piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa e ʻere nā te hau, tei hiaʻai e tauturu i tō rātou mau hoa haʻapiʻiraʻa, ʻia ora tā tātou peu tumu. Tā mātou tumu parau teie mahana, tei niʻa ia te parau ʻo vai mātou. E ʻua manuia tā mātou ʻōpuaraʻa nō te mea i roto i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō Tāmoeraʻa Raʻapoto, tē vai ra te mau piahi, ʻaita rātou i ʻite te parau o te raraʻa, te ʻori, te reo, te tātau. E ʻua manuia tā mātou ʻōpuaraʻa nō te mea, ʻua ʻite rātou teie mahana e aha te faufaʻa tupu i roto i te oraraʻa o te māʻohi. Nā te hōʻē māʻa Tahiti ʻōpani roa teie fārereiraʻa, rotopū te piahi tuatoru e te tāʻere māʻohi. Terā mai ʻārue, tere roa tātou i te fenua ʻArapia, i reira tō tātou mau ʻaito nō te pupu Tiki Toa te tereraʻa atu nō te parau nō te haʻutiraʻa haruraʻa ʻāuʻa nō te tuʻeraʻa pōpō i niʻa i te one, nō teie taime tei roto rātou i te faʻaineineraʻa, i te mea hoʻi ʻua tārenahia tā rātou haʻuti mātāmua i te 2 nō mē, i niʻa i te pupu nō te fenua Tireni. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o te taʻata tīaʻi tāpaʻo ia Jonathan Torohia, ʻo tei uiuihia atu e Olivier Huc. ʻAita, haere mai mātou i ʻō nei nō tā mātou faʻaineineraʻa, te mea te fenua ʻo ʻahuru i te hora i te mahana i te Seychelles, nō te haruraʻa ʻāuʻa. E nehenehe parau ia mātou i ʻō nei ʻua rave te mau haʻamāuʻaraʻa nā te ʻāmuitahiraʻa i ʻō nei, nō tā mātou nohoraʻa, te māʻa, te mau mea atoʻa tē nehenehe e rave i ʻō nei. ʻAita, pauroa te mahana, tā mātou faʻaineineraʻa tūreʻihia nō te hepetoma. ʻUa tae mai mātou e toru mahana teie nei, e tūreʻi mātou tā mātou faʻaineineraʻa, ʻia ineine mātou nō te haruraʻa ʻāuʻa. E faʻahaʻamanaʻoraʻa e tupu te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei, nō te tuʻeraʻa pōpō i niʻa i te one mai te mahana mātāmua tae atu i te 11 nō mē i te mau tuhaʻa fenua a Teteria, faʻanahoraʻa teie ʻo tē haʻapurorohia atu i niʻa hoʻi ia i tā tātou nei ʻāfata teata a Tino TV. Haʻamanaʻo atoʻa hoʻi mai i teie pō, muri noa mai tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, e tupu te faʻanahoraʻa tūʻati, mātuturaʻa manaʻo teie i niʻa i te tumu parau o te faʻarehuraʻa taʻata, e nō te tuatāpapa i te tumu parau. Haere roa tātou e fārerei i tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa, ia Juliano Tautu, ʻo tei faʻaineine mai i te faʻanahoraʻa nō tātou. Juliano, ʻia ora na te fārereiraʻa, tātara mai na ʻoe, ʻo vai mā te mau manihini tā ʻoutou i tītau nō teie pō. ʻIa ora na Nā Vaitiare, ʻia ora na atoʻa ia tātou e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa i teie pō nei, ʻoia mau e Vaitiare, mai tā ʻoe i faʻahiti iho ra, tumu parau faufaʻa roa tā tātou e tuatāpapa mai i teie pō, e aha te tumu, ʻua ʻite tātou i teie mahana, ʻua ʻī te mau menema, ʻaita reʻa fenua faʻahou nō te hunaraʻa i te taʻata i ō tātou nei tei roto te mau ʻoire i te feruriraʻa, e hāmani i te tahi mau vairaʻa tīma nō te vairaʻa i teie mau maʻi i ō tātou nei, parau paʻi tātou te kāvō, ʻaore rā, tē vai ra te tahi mau ʻoire e ʻimi ra i te rāveʻa nō te hoʻo mai i te fenua, e uiraʻa rā tātou, e hia maoro rā tātou e tāpeʻa i niʻa i teie faʻanahoraʻa, nō te mea i te mau mahana atoʻa, tē pohe ra te taʻata i ō tātou nei. Te uiraʻa e nehenehe e ui i teie pō i roto i teie mātuturaʻa manaʻo nā tātou, ʻoia hoʻi, ʻaita ānei i tae i te taime e faʻanaho i te hōʻē vāhi tūtuʻiraʻa, ʻaore rā, faʻarehuraʻa taʻata i ō tātou nei, tā tātou ia e tuatāpapa mai ʻārauaʻe, e tā tātou mau manihini, e maha o rātou tē tītau-roa-hia atu, e piti ʻorometua, te tāvana nō ʻĀrue, tae noa atu i te faʻatere nō te hōʻē pū e tāmā ra i te mau tino taʻata pohe i ō tātou nei. Nō reira, ʻeiaha e moʻehia, muri noa mai tā tātou veʻa, e tupu ai teie faʻanahoraʻa mātuturaʻa manaʻo i niʻa ia Tino TV. Māuruuru maitaʻi Juliano nō teie mau haʻapāpūraʻa, Juliano tei ʻāpeʻe-atoʻa-hia atu e Heimanu Manutahi i teie pō, tā ʻoutou mau uiraʻa, niʻa hoʻi tā mātou nei parau e natirara, e tīaʻihia atu te reira i teie pō. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime i te haʻamanaʻo tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Sophie Gebel, ananahi pō, fāriʻi mai ʻoutou ia Heimanu Manutahi nō te rautiraʻa o tā tātou mau veʻa, nō ʻū nei rā fārerei ā tātou ā pō monirē, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāraʻa, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te faʻahanahanaraʻa o te 50raʻa o te matahiti o te fare haʻapiʻiraʻa tūʻarua nō ʻOutumaoro, tāvirihia mai tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ia Roni Mufat, te mea e tano e tāpeʻa nā roto i teie ʻōroʻa, ʻua tauihia te iʻoa o te fare haʻapiʻiraʻa, e piʻihia ʻoia i te fare haʻapiʻiraʻa Hitiatea. Terā hoʻi mā, māuruuru atu tō tātou fārereiraʻa, pārahi ana, e ʻia ora na. Après,